Halo saudara-saudara dan teman-teman semua. Selamat jumpa dengan Demon Channel. Pada kali ini saya akan menyampaikan video tentang cara mengobati batuk dengan jeruk nipis. Pertama-tama, jeruk nipis diperas airnya. Iki jeruk nipis no. Jeruk nipis. Teganan nipis. Kenapa jeruk kuat tadi? Setelah selesai diperas, kemudian biji-biji yang masuk ke dalam air segera dibersihkan supaya airnya tidak tercampur dengan biji-bijinya. Ini sudah airnya lebih gede. Kemudian diberi sedikit kecap. Lalu diaduk sampai merata antara air jeruk nipis dengan kecap. Ya, aduk. Obat batuk. Setelah diaduk sampai merata, maka adonan ini siap untuk diminum. Dengan meminum campuran air jeruk nipis dengan kecap, mudah-mudahan sakit batuk yang diderita segera sembuh. Selamat mencoba, dan jangan lupa subscribe, like, dan komen. Seger kanggo obat batuk.